¿Me escuchan? Económica. ¿Todos me escuchan? Algunos consideraron que esto era un proceso y que cada individuo es como una gota de progreso, como lo expresa esta alumna. Y bueno, para algunos era algo muy paradójico, encierro y esperanza a la vez. Muchos expresaron miedo, ¿no? Y bueno, este ejemplo me encantó porque cómo empezó a decir lo que sentía de solo poderse asomar a la ventana y de lo que le generaba esta circunstancia. Entonces, bueno, logró esta pieza. También les pedí que trataran de realizarlo con los materiales que tuvieran en casa, con lo que sus familias desechaban durante la pandemia misma. Entonces fue pues muy interesante para ellos que algunos, inclusive sus familias, se sorprendieron de que ya no les dejaran tirar los desechos, sino que les pidieran guardarlos para realizar su trabajo. ¿Quién va por la basura? ¿Quién va a tirar la basura? Encierro mental, esta alumna ¿Quién explicaba hace la cómo comida? trató de desconectar